Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is MB Coaching BTR, Grade 7, Science Unit 6, Day 35. ကံ ကြောင့် စွမ်းအင်အမျိုးမျိုး dhoilla bodhoilla bol ókkol, ကျားမသီး အသံ awaz, အသံနဲ့ အသံကြားရခြင်း awaz edde awazoré fúna. အကံကြောင့် စွမ်းအင်အမျိုးမျိုး forms of energy, dhoilla bodhoilla bolor cókol ókkol ba bol ókkol. ဤသင်ခန်းစာတွင် ei sobok ibár moiddé ဆရာမတန်း 9 သင်ယူခဲ့သော 6 klasor moiddé fora giyé dé, cíka giyé dé စွမ်းအင်အမျိုးမျိုး dhoilla bodhoilla bol ókkol, energy ókkol, အသံ awaz, အလင်း for, အပူ gorom. ကို ínoré လူမှုပတ်ဝန်းကျင်တွင် insaniyote atrafot အသုံးချနိုင်ပုံများကို estemal gorit fare dé cókol ókkoloré ဆက်လက်လေ့လာ သင်ယူကြမည် lagatar añára tahkik gorí cíki zaiyum. လူတို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝတွင် insan ókkolor fottek dinor life or moiddé, fottek dinor zibonor moiddé လက်တွေ့အသုံးပြုနေသော háte náte estemal gorí zat asé dé စွမ်းအင်အမျိုးမျိုးကို dhoilla bodhoilla energy ókkoloré အခြေခံသဘောတရားနဲ့ tarár basic hasa hasalot edde ဆက်သွယ်သင်ယူကြရမည် သင်ယူကြရမည် fiddi basic hasa hasalot ókkolor loi taallukat gorí añára cíki zait faijjum dé ói. ထို့ကြောင့် e hotálla bóli ကျောင်းသားများသည် iskulla fuain ókkol မိမိတို့ပတ်ဝန်းကျင်ရှိ nizor nizor atrafor moiddé asé dé စွမ်းအင်အမျိုးမျိုးကို dhoilla bodhoilla energy ba bol ókkoloré လက်တွေ့အသုံးချတတ်လာမည် fiddi practically tará háte náte estemal gorí aái zanibo dé ói. ကျားမသီး 6 nombor akkengor 1 nombor sobok အသံ sound awaz. အသံကြောင့် ဖြစ်ပေါ်သော တုန်ခါမှု ကြားခံနယ်တစ်ခုကို ဖြတ်သွားခြင်း vibration from sound traveling through a medium. အသံကြောင့် ဖြစ်ပေါ်သော တုန်ခါမှု awazor zoriya óide uggwá hafani, တုန်ခါမှု sóraga vibration ba hafani. ကြားခံနယ်တစ်ခုကို ဖြတ်သွားခြင်း ekkán mediumoré, mane ekkán mediumoré ki gorí zon, sédiyoré zon. Awaz kóte ibá zaibálla bóli tin dóronor medium lage. Tin dóronor mediumottún ze honó ek dhoilla medium lage. Solid, liquid, gas. E tin zaittattún honó ek zaitta mane ki lage? Mane medium lage. အသံသည် awaz kóde ibá အရာဝတ္ထုများ တုန်ခါခြင်းမှ cis bis ókkol hafanottún ဖြစ်ပေါ်လာသည် boni aiyé. အသံသွားရန် awaz zaibálla bóli ဓာတ်သားကြားခံနယ် mane gaola hákola uzonola cisor, cis ekké aiyé enhúe dóro fainná hawai halot, e tin halotottún တစ်မျိုး လိုအပ်သည် ze honó ek halot zorurot awaz far ói zaite óile. ကျောက်ခဲတစ်လုံးကို ရေပြင်၌ ပစ်ချလျှင် uggwá fattororé, mane fattoror dolaré riya, fattoror dolaré añára fanir moiddé mela maijjé dé óile, ရေမျက်နှာပြင်၌ fanir mukor uore လှိုင်းဝိုင်းများ ဖြစ်ပေါ်ပြီး gul gul gorí ókkol óiyoré ထိုလှိုင်းဝိုင်းများသည် ei mane gul gorí hígun တရွေ့ရွေ့ aste aste ကျယ်သွားကြောင်း zeto boro sak ói zagói de yián တွေ့နိုင်သည် lok fa zai. ထိုသဘောတရားကဲ့သို့ပင် hóde ei system onuzayi ခေါင်းလောင်းထိုးလိုက်သောအခါ gónthit bari de thaimor moiddé တုန်ခါမှုကြောင့် hafanir duara လေထဲ၌ hawar bútore အဘက်ဘက်သို့ sairó mikká ပျံ့နှံ့သွားသော uriyóre zade လှိုင်းဝိုင်းများ ဖြစ်ပေါ်ပြီး gul gul hawar moiddé héndilla gorí ókkol óiyoré နားကို ထိရိုက်သောအခါ añárar hanor moiddé bari forede thaimor moiddé ခေါင်းလောင်းမြည်သံကြားရသည် añára gónthir awazoré fúnit fari. Longe activity အသံပျံ့နှံ့သွားရန် awaz sédi zaibálla bóli ဓာတ်သားကြားခံနယ် လိုအပ်ကြောင်း စမ်းသပ်မည် ekkán medium lage de híyan añára test gorí saiyum. လျှပ်စီးခေါင်းလောင်းကို uggwá sár duanor moiddé zeén dhoóñr dhoóñr kónlong ókkol táke, ene suis dile mottor kiring kiring bazi uçé dé, iín óilde လျှပ်စီးခေါင်းလောင်း. Hóde လျှပ်စီးခေါင်းလောင်းကို uggwá karentor kam longone ပုံခြောက်မတ် တီတွင် ပြထားသည့် အတိုင်း ပုံခြောက်မတ် တီ moiddé daháiye de mutabek လျှပ်စစ်ဥစ္စာဖြင့် ဆက်သွယ်ထားသော boiyar thani loi fare de endilla mecin loiyóre mane join gorí raikké de ဘယ်ကြားအတွင်း၌ uggwá jaror bútore, belor jar, belor uggwá kuttar bútore eriya ချိတ်ဆွဲထားပါ hoóde lotkai rakó. ပုံခြောက်မတ် တီ moiddé zebabe daháiye eriya သင်ဖြစ်သွားရန် ဒေသကြားကဏ္ဍ လိုအပ်ကြောင်း ဆင်သေချာ Kaung longgu hoóde gondire လျှပ်စစ်ဓာတ်ကီးများဖြင့် karentor battery ókkol di, yani battery ókkol diyóre ဆက်လိုက်သောအခါ join gorí de time moiddé ခေါင်းလောင်းသံကို ကြားရသည်. Tar mane karentor line faile switch dile mottor ki bel bazibo, bazile añára belor awaz fúinnom. ဘယ်ကြားအတွင်းရှိ လေများကို beljaror bútore asé de hawa ókkolore လျှပ်စစ်ဥစ္စာဖြင့် စုပ်ထုတ်လိုက်သောအခါ hoóde añára boiyar thanoni mecin diyóre, mane air absorber mecin zin asé, iín diyóre hoóde boiyargún jaror bútore asé de, ortát kuttar bútore asé de boiyargún zehón añára mane ki thaniyóre loi félaiyum, ခေါင်းလောင်းသံ di hoóde góntir awaz တဖြည်းဖြည်း တိုးလာပြီး aste aste homi aiyóre, yar moiddé Thambulung Jiten Tecongé tu Western Pau tu, yar moiddé bari aiyon no, yar moiddé slow ói aiyon, aste homi aiyon. တဖြည်းဖြည်း တိုးလာပြီး aste aste homi aiyóre လေကုန်လုနီးပါး ဖြစ်လာသောအခါ ekdom boiyar mane céc ói zai, ebar hañsahasi ói zai de time moiddé ခေါင်းလောင်းသံကို boiyar awazore မကြားရတော့ပါ ar fúna no zai. Tar mane lehane obostár moiddé awaz kodiba solit no fare, yián buzaito sadde, ortát boiyar no táke de óile, ortát medium no táke de óile, belor hono mane ki awaz añára no fúinnom. ဘယ်ကြားအတွင်း လေဟန်းဖြစ်သွားသောကြောင့် beljaror bútore vacuum area, yani hawa sára ói zone ခေါင်းလောင်းသံကို góntir awazore မကြားရသော်လည်း hoóde fúna no zaileyó ထိုးသည် ére góntir moiddé bari dibállai mane ki, karentor ziba mattul lagai raikké ére, e mattul ibáye ခေါင်းလောင်းမျက်နှာပြင်ကို hoóde góntir mukore အဆက်မပြတ် ရိုက်ခတ်နေကြောင်း lagatar mane ki bazat asé de yián မြင်နေရသည့်အတွက် añára suke dekí de étella bóli အသံထုတ်လွှင့်နေကြောင်း သိနိုင်သည်. Awaz gorédde yián añára kintu buzít farir, kintu awaz ibá añárar han foijjonto no aiyér. Kiyólla no aiyér de noile jaror bútore belor gónti rakíbolla zibá kutta loiye, kutta ibár bútore ki no tákonor duara, boiyar no tákonor duara. Tóile အဓိက cómoi hássata ókkol óilde အသံဖြစ်သွားရန် awaz kodiba sedi zaibállai bóli ဒေသကြားကဏ္ဍ တစ်ခု လိုအပ်သည်, ekkán medium laibo. Dui nombor, ဒေသကြားကဏ္ဍ မရှိသော လေဟန်း၌ hono medium nai de, héndilla boiyar sára zagat de, ဗလာနဲ့ ဟင်းလင်းပြင်ကို ဗလာနဲ့ mane duniyar uore asmanor nise kúla zaga ziyán asé, hono kessú nai. Kessú nai de héndilla boiyar, boiyaró nai, oinno hono kessú nai. Érimma háli zagare ဗလာနဲ့ bóli hoibo. ဗလာနဲ့ ဟင်းလင်းပြင်ကို érimma háli zagare အသံမဖြတ်သန်းနိုင်ပါ awaz óde sedi zait no fare. Kiyá? Awazottí sedi zaite óile solid, liquid, gas, e tin hálotottún, tin state or hono ekkán medium laibo, hono ekkán mane ki zoriya laibo. E tin dóronor hálotor jinisor moidde ze hono ek dóronor hálotor zoriya laibo. Zodi zoriya no táke de óile, tóile awaz sedi óre zait no faribo. Hotá yián. E topic or under e duwá sual accíl textbook or moidde, duwá sual añí di raikké, onora sai loiyon. Yar baade အသံနှင့် အသံကြားရခြင်း, awaz edde awazore fúnon, sound and hearing. Awaz, awaz edde awazore ki goron? Fúnon. တစ်ဦးနှင့်တစ်ဦး hoóde ekzon loi ekzon, အပြန်အလှန် ဆက်သွယ်ပြောဆိုခြင်းသည် ekzon loi ekzon odol bodol gorí hoó bola goron na, နေ့စဉ်ဘဝတွင် အရေးကြီးသော fottek dinor zibonor moidde añárattú zoruri adi aya tokku pidi ekkán ciz ói. ထို့ကြောင့် e hotálla bóli, ကျွန်ုပ်တို့နားသည် añárar hanan, ပတ်ဝန်းကျင်မှ လာသော atrafottún aiyé de အသံများကို awaz ókkolore မည်သို့ hondilla gorí တုံ့ပြန်ကြောင်း juab goré de yián သိထားရပါမည် hoóde zani raká foribó. အသံကြားရန် awazore fúnibálla bóli, အသံဖြစ်ပေါ်စေသော တုန်ခါမှု awaz ói de hafani, အသံကို သယ်ဆောင်ပေးသော ကြားကဏ္ဍ awazore boi aní de de zoriya, yani လေထုနှင့် hawa de ခံစားကြားသိသော နားတို့ ar mehsus gorit fare de han egun လိုအပ်ပါသည် zorurot. Ín tákonnan zorurot, ín no tái. Éçettún honó ekkán homot dóile añára awasore mehsus gorí no faijjum, yáni fúnit no faijjum. လုပ်ငန်း 1, 1 nombor activity. ပတ်ဝန်းကျင်မှ လာသော အသံများကို atrafottún aiyé de awas ókkolore နားက hane တုံ့ပြန်ပုံကို wapes gorónor cókolore လေ့လာမည် añára taki goijjum. အောက်ပါ စာပိုဒ်ကို ဖတ်ပြီး nisodi sabai kore foriyore ပုံ 6 မှာ နေတွင် ပါဝင်သော ပုံ 6 မှာ နေ moidde cámil asé de အစိတ်အပိုင်းများ၏ hissá ókkolor အမည်များကို nam ókkolore ဖြည့်စွက်ပါ óde furai do. ကျွန်ုပ်တို့၏ နားကို añárar hanore အဓိက hás gorí အပိုင်း သုံးပိုင်းဖြင့် tin hissá goríyore ဖွဲ့စည်းထားသည် Allah Taalaye banaiye. နား၏ အပြင်ပိုင်း hanor ba side naiyo, ortát hanor fata ziyán asé yían, outer ear, နား၏ အလယ်ပိုင်း middle ear, hanor mazor hissá, နား၏ အတွင်းပိုင်း ne hóde hanor bútoror hissá de inner ear, ဟူ၍ ဖြစ်သည်. Tóile hanor hissá hoón tinnan, mane barkul, mazor hissá, tarfore bútoror hissá. ထိုအပိုင်း တစ်ခုချင်းစီသည် hóde fottí ei fottí ekkán hissá အတူတကွ ပူးပေါင်းလုပ်ဆောင်မှသာ mirizuli tinuwane eksáte hás goríle အသံကို ကြားနိုင်ပါသည် awasore fúnit fare. Éçe tin hissáttun honó ek hissá zodi ham no gorér dóile, tóile manúic íbare añára ki hoi? Nafang hoi, nafang ói zagói. နား၏ အပြင်ပိုင်း naiyo adi, hóde hanor bairor hissá, hanor fatagan. Mane, အသံလှိုင်းကို awasor goirore လက်ခံရာ နေရာ ဖြစ်သည် receive gore de, accept gore de zaga ói. အကြားပျဉ်သည် fúnonor ziba faiba ziba လက်ခံရရှိသော အသံလှိုင်းများကို receive gorí faiyé de awasor goir ókkolore နားဆီသို့ éçe bútore uggwá mane ki hanor ki asé, thul asé, mane hanor forda. Hanor forda foijjonto hóde ပို့ဆောင်ပေးသည် fathai de. ထိုတုန်ခါမှုသည် hóde ei hafani íba နားဆီနှင့် ကပ်လျက်ရှိသည့် ei hanor fordar loi bazaiya asé de သေးငယ်သော အရိုးများမှ တဆင့် sóñço norom sorom ekkán mane ki hañddittún abar နား၏ အတွင်းပိုင်းသို့ hóde hanor bútoror hissár uzu ရောက်ရှိသည် foóñse. နား၏ အတွင်းပိုင်းရှိ hóde inner ear or bútore asé de ခရုပတ်ပုံသဏ္ဌာန် mane ókor fakor dóilla, fakor cókole နားတွင်း ပျဉ်လင်ကို hóde hanor bútoror hissár ei mane feñsaiya, mane feñcca ziba faif asé, feñcca faif íbare hóde ဆက်လက် တုန်ခါစေသည် hóde lagatar hóde mane ki hafat táke, lagatar bari diyat táke. Tóile bari dile mane ki óibo? နားတွင်း ပျဉ်လင် အတွင်းရှိ ei gulsak faif íbar bútore asé de အရည်များ faní ókkol တုန်ခါမှုကြောင့် hafonor duara hóde အခြား အာရုံကြောများကို añárattú mehsus goronor fúnonor zin rok asé, rok ínore bóle တုန်ခါစေပြီး hafaiyóre ထိုမှတဆင့် abar híyottún abar ဦးနှောက်သို့ ရောက်သောအခါ ín nano sekendor bútore gothé de harbar. Hotá buzít faijjó né de? ဦးနှောက်သို့ ရောက်သောအခါ añárar brain foijjonto, demak foijjonto foóñse de thaimor moidde အခြား အာရုံမှ mane añárattú fúnonor madda ziyán asé yíanottún bóle ကြားခြင်းကို fúnonore ဖြစ်ပေါ်စေသည် fúnon ói aiyé. Hotá buzít faijjó né de? Eéne añára no fúnir, Allah pak Robbul Izzote añárare fúnibálla bóli mane hoto kisimma ekkán cúdu fúnonor zontoror moidde hoto technology use goijjé soón. Iní fíng endilla goríyore hóde အသံကြားရပြီး awasore fúnit fariyore အသံအမျိုးအစားကိုပါ íba hon dóronor awas, ki belor awas, naki garir awas, naki faikor awas, naki hono kissur keskesaniর awas, hono januaror keskesaniর awas, hóde iínore foijjonto añára ခွဲခြားသိစေနိုင်သည် añára forok gorí fari. Tóile ere nisodir fong íbar moidde mane ei 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor, 5 nombor, 6 nombor, 7 nombor foijjonto nombor di di diye. Tóile añára hon nomboror moidde, hon nomboror fotoganore, hissaganore ki hoó de yían añára saiyum. ပုံ 6 မှာ နေ အသံကို နားက ကြားရပုံ awasore hane fúnonor cókol. 1 nomborot ziyán asé yíanore de နား၏ အပြင်ပိုင်း dui nombor နာရီ အလယ်ပိုင်း, tin nombor နာရီ အတွင်းပိုင်း, sair nombor နံရွက် hanor luti ba fata. Mane, yar bade နံပါတ် 5 အကြားဖွင့် fúnonor faip, só nombor နှာစေး forda, sát nombor နားတွင်းပျဉ်လင်း, mane, hanor ekdom bútoror hissar moidde feñcca zibá faip asé, mane feñsaiya zibá faip asé, ibá. Yar bade ancto nombor အကြားအာရုံကြော fúnonor zibá ki asé, mehesusi rok asé, fúnoni rok zibá asé, rok ibá. လုပ်ငန်း 2, dui nombor activity. ကျွန်ုပ်တို့၏ နားတွင်ရှိသော añárar hanor moidde asé de အရိုးများသည် hóde añddi ókkol ကျွန်ုပ်တို့၏ ခန္ဓာကိုယ်ရှိ añárar bodyt asé de အရိုးများထဲတွင် hóde añddi ókkolor moidde အသေးဆုံးဖြစ်သည် sobsaite sóñço añddi óilde hanor añddi. နားသည် hóde han အာရုံခံစားမှု မြင့်မားသည့်အတွက် mehesus goronor power beci ónor duara híingu hóde yíanoré မထိခိုက်စေရန် honó dóronor dhakka guta no háiballa buli ဂရုပြုရမည် añárattú diyan kiyal raká foribó. Ek nombor, အကြားအာရုံကို ထိခိုက်စေသောအရာများကို ဖော်ပြပါ. Añárar fúnonor ziyán madda asé yíanoré borbad goríbo de, yíanoré ducmoni goríbo de, yíanor hótara goríbo de, endilla ciz ókkolore hóde hoó. Yar bade hóde ထိုအရာများကို ပြုလုပ်လျှင် hóde ei ciz ínoré zodi añára ei ham ínoré zodi goijjí de óile, အကြားအာရုံ ချို့ယွင်းသွားသည်မှာ añárar fúnonor madda ziyán asé, yían borbad ói zaibogói de, mane fáçi zaibogói de, yían အဘယ်ကြောင့်နည်း ar yían kiyólla ói. အကြားအာရုံကို ထိခိုက်စေသောအရာများမှာ añárar fúnonor madda ziyán asé, yíanoré borbad goríbo de ciz ókkol óilde ek nombor, ဒက်စီဘဲလ် မြင့်မားသော ဆူညံသံများ, ortát héñskai hothoitta awaz zin asé, egíne añárar hanor fordaré ki goríbo? Fáçi félaibo. Hanor forda fáçi luwa ói zaibogói. Dui nombor de ဗိုင်းရပ်စ်ကူးစက်ခြင်း, mane bairas on. Tin nombor ထိခိုက်မှုဖြစ်ခြင်း, honó dóronor dhakka guta hon. Ei tinnanor abar explanation. အဘယ်ကြောင့်နည်း hoiyé de last e sualot etolla. အဘယ်ကြောင့်ဆိုသော kiyólla buli hoilé, ဒက်စီဘဲလ် မြင့်မားသော ဆူညံသံများ, beca beci duppur dappur zin boro boro sound box ol awaz ókkol asé, iín óilde high decibel sound. Ei high decibel sound egín ပြင်းထန်စွာ ရိုက်ခတ်မှုကြောင့်, beca beci speed or sáte dúp gúp gúp fuçonor duara နားစည်အမြှေးပါး ထိခိုက်၍ añárar hanor forda ziyán asé, mane အမြှေးပါး membrane eri, plasma membrane. Añárar hanor forda ziyán forda asé, yíanoré hóde, yíanor moidde hótara gorí, mane အကြားအာရုံ ချို့ယွင်းနိုင်ပါသည်, añárar fúnonor madda ziyán asé, yían borbad ói zaigói fare. Ortát hanor fordar moidde añára insane hoddúr decibel foijjonto fúnit faijjum, yíanor ekkán ki asé, hudud asé. Yíattún zodi decibel baijjé de óile hanor forda fáçi zaibogói. Ar añára mane ki hoddúr decibel foijjonto awaz óile hane fúinnum, yían ekkán system asé. Yíattún hom decibelor awaz ódde óile yían añára no fúinnum. Dui nombor moidde ဗိုင်းရပ်စ်ကူးစက်ခံရခြင်းကြောင့် bairas fáranor duara နားအလယ်ပိုင်းရှိ အကြားဖွင့်တွင်, añárar hanor mazor hissar moidde zibá uggúa faif asé lamba, faif ibár moidde bóle နားပြဲးတတ်ခြင်းဖြစ်ရာမှ han oi fuñs óiyore otóba honó kessú góliyore thaith ói giyé goi de óile အကြားအာရုံ ထိခိုက်မှုဖြစ်ပေါ်ခြင်း, ki óibo, hanor moidde fuñsi zaibogói. Tóile añárar hanor forda ziyán asé, bout kiyottí hanor moidde lagatar fuñsi óite óite hanor forda yían ekkubare fáçi fuñsi zagói, ar no fúne ibá. Mane ekbare boddo no fang, mane ki, ói zagói. Tin nombor, ပြင်ပမှ အရာဝတ္ထုများ hóde bairettún cis bis ókkol, ဥပမာ misalor torore နားကြားဒဏ် သို့မဟုတ် နားပါကတ်သော်ဒဏ်, mane añárattú fúni de zibá asé, fúni de zibá faif asé ibá, otóba hanor ekdom bútore, mane သော်ဒဏ်မဟုတ်ပါဘူး လိုဒဏ်, zibá mane ki ekdom bútore fordar moidde bari háde zibá ki asé, fanir oi line asé, ibá ကဲ့သို့သော hóde héndilla အရာများကြောင့်, mane cis ókkol di နားစည်အမြစ်ပါ ထိခိုက်ရာမှ တဆင့် hóde añárar hanor forda ziyán asé yían thíkai gorónor duara အကြားအာရုံ ချို့ယွင်းသွားနိုင်ပါသည်. Ek hotái añárattún zin baár dittún naijjá lagai, naijjá, naijjá, ene, e naijjá lagai de ei sob jinis ínor mane ki, zodió ba ín ar zone no fúne, kintu hanor ekdom နားပွင် mukót táke de tállai hom desibelor awaz íba óre hanot zaiyóre beci desibele fúna zai. Toi zehetu bout ki naijjá diyóre, earfón diyóre, héñskai zin boro boro bodda bodda gura han guri zagói de erimma hóde gin earfón nai. Ei earfón inor moidde hálka awaz dileyo hái bite fúna zai, ortat hái desibele fúna zai. Te hái desibele fúnonor duara ei añárar hanor ziyán mane ki forda asé, forda yíanor moidde agat ó. Hanor fordar agat ónor duara hanor forda zodi façiyóre zodi lou aiccé de óile, hono woktot fúñs aiccé de óile, tóile aste aste añárar fúnonor madda ziyán asé, yían aste aste ki ói zaibói, homi ai zaibói, yáni ချို့ယွင်းသွား ói zaibói. အဓိကအချက် háñsota ókkol óilde အသံကြားရာ awazoré fúnibálla bóli, အသံဖြစ်ပေါ်စေသော တုန်ခါမှု awaz óde hafani, အသံကို သယ်ဆောင်ပေးသော ကြားကဏ္ဍ awazoré boi aní de de zoriya, yáni hawa, faní ba solid, ei tin dóronor jinícottún honó ek dóronor jiníc, ခံစားကြားသိသော နားတို့ ar mehsús gorí fúnit fare de gom han ebadi zorurot. Ki goitté óile, awazoré fúnte óile. နားတွင် အဓိကအားဖြင့် အပိုင်းသုံးပိုင်းရှိသည် hanor moidde hás gorí hissá, tin hissá asé. Bairor hissá, mazor hissá, bútoror hissá. အပိုင်းတစ်ခုချင်းစီသည် fottí ekkán hissá အတူတကွ ပူးပေါင်း လုပ်ဆောင်မှသာ tinuwane mili zuli hás gorónor duara အသံကို ကြားနိုင်ပါသည် awazoré fúnon zai. နားသည် hóde hanoré, hane အာရုံခံစားမှု မြင့်မားသည့်အတွက် hanor moidde mehsús gorónor, yáni fúnonor pawar ene beci de tálla bóli ယင်းကို မထိခိုက်စေနိုင် yíanor moidde honó dóronor gutá ba bari tari no háfan ဂရုပြုရမည် añárattí hísab gora foribó, uñc gora foribó, ene diyan raka foribó. အသံကျယ်လောင်ခြင်းကို hóde awazor bororé desibel ဖြင့် တိုင်းတာသည် awazor ziyán maf asé, awaz mafe de, awaz mafonor unitor nam óilde baittar moidde dB, lambar moidde óilde ki desibel, desibelor short óilde mane ki dB. Ortat hái bidot, hái dB r moidde añára ki gorí no faijjum, awaz fúni no faijjum, fúni de óile añárar hanor fordar hóti óibo. Tóile ei topikor andare duwá sual asé, duwá sualor juab añí eçé di raikki, onora sai loiyón. Tóile aijjar sobok óilde eddur, acá gorí beggúne buzít faijjón. Beggúne like gorí aiba, share gorí aiba, subscribe goríte kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.